Hér erum við stödd árið 1300 á þessum verslunarstað, einum af stærstu verslunarstöðum Íslands. Að koma hafskip frá útlöndum og hérna verslað með alls konar varning. Bændur flytja út vaðmál og brennistein, fálka, lýsi og fleira og kaupa í staðinn blessað kornið frá útlöndum og eins og fleiri svona, lerkir og nytjamunni. Þú ert völvan á staðinum. Hvert er þitt hlutverk hérna? Hvað gerir þú? Og sé bara að það fara allt vel fram hérna. Og svo tek ég fólk sem að býr við einhverja krankleika, andlega, líkamlega, hvað það og reyni að hjálpa því. Við erum svona læknar hérna og miðlum, boðskapa, handan. Þannig að fólk getur leitað til mín ef því líður eitthvað ekki nógvel. Og með hvað sem fólk sem ekki getur, já, það sem við tölum ekki ég geti aðstofað með það líka. Miðaldadagar á Gásum voru á dögunum haldnir, en þetta í 12. Sinn sem líf og starf fólks í Gásakaupstað miðalda endurvakið á þennan hátt. Á miðaldadögum iðar kaupstaðurinn af lífi og þar má meðal annars kynnast íþróttum miðalda, matargerð og sjá iðnaðarmenn að störfum. En hvernig leit Gásakaupstaður út fyrir 700 árum? Þetta er tilgáta en ef við draugum frá þessar hérna, 66 gráðu norður úlpur hérna, þá geti það hafa litið einhvern veginn svona út. Kannski talsvert stærra, þetta var daldið mikið þorp, en hérna var þorp öll sumur í 400 ár. Og einn stærsti verslunarstaði landsins, þetta var talsvert umfangsmikið. Já, enga koma kaupmenn og iðnaðarmenn allstaðar að víða að úr Evrópu. Frá Norðurlöndum og Þýskalandi og sunnanur, lengra sunnan aður álfurni og stunda ýmsan iðnað. Nú við erum að undirbúa að reisa kirkju, hvað langar að reisa kirkju hérna og við teljum að fyrsta skrefið í því sé að steypa klukku af því að við getum haft klukku þó að sé ekki komin kirkja en við getum svo ekki haft kirkju nema þessi klukka. Og hvenær má búist við að rísi kirkja hérna? Fljótlega, næstu árum. Við erum að safna að okkur auð. Þess vegna erum við með sölu varning hérna, við erum með úrval af mjög góðri skreið sem er til sölu. Við erum að safna peningum. Til að byggja kirkjuna á Gásum? Já. Góðir gestir á Gásum! Það væri gott ef þið myndu komast hér og safnast að. Við ætlum að flytja hér örlítið opnunar ávarp á Gásum. Þeir sem eiga viðskipti get ekki vænst annars en þess að þau verði grandskoðuð og að þeir sem eiga í viðskiptum verði metnir af þeim hinum sömu viðskiptum. Set cum tu spiritu deus putori og stendas Mikoleos patentes cum cunnum iber tula est vocanta. I nomine Patris et Fili et Spiritus Sancti. Amen. Amen. Skulle skrev til mig og spurgte, om jeg kunne tænke mig at prøve at komme op og støbe en klok. I Danmark er jeg skulptør og laver skulpturer ud af bronze, og jeg har lavet nogle meget store skulpturer. Og så spurgte han, om jeg kunne lave en klokke også. Og det tænkte jeg så, at det kunne være rigtig sejt at komme til Island og støbe en klokke. Fordi det, som jeg spurgte Skulle om, det var, jamen har I en stavkirke? Så sagde han, nej, men hvis du kommer og laver klokken, så bygger vi kirken. Og det synes jeg, det var sejt. det må jeg sige. Ja. Så ja. Og hvordan lager du klokken? Det her, det er en grafikdeal. Det er simpelthen kulfiber. Og den putter vi bronze i. Og der har jeg taget sådan nogle bronzebogstaver med mig fra Danmark af. Det lægger vi ned i den her. Og så lægger vi kul hele vejen omkring, sådan den er fyldt op med kul. Og så begynder vi ellers at blæse på den måde her. Sådan at det hele det bliver rødglødende. Du skal have den varmet op til 1100-1200 grader. Og det tager cirka 4 timer at gøre det. Og vi har selvfølgelig en ekstra, så vi rigtig kan få luft ind. Når det hele så er varmet op,
så tager jeg dealen op, så tager jeg det varme op her. Sådan. Løfter den op på den her måde her. Og så over i den her. Og så hælder vi den over i formen her. Og i den form der, der er der en bronzeklokke med ind til den der. Den her, den vejer 8 kilo, den der står der. Ja. Den der ligger her i, den vejer 11 kilo. Så den bliver lidt større. Ja. Ja. Har du lavet den også? Den har jeg også lavet. Hvis det er sådan, den her, den mislykkes, så skulle de have en kirkeklokke op. Ja. Det var meget vigtigt for mig, at jeg havde en klokke. Så, fordi hvis det begynder at regne i morgen, eller hvis vejret det bliver rigtig trist, rigtig dårligt eller koldt, så kan det være meget svært at få den op i den temperatur. Og så er der altså mange ting, der kan gå galt. Á hátíðinni mátti einnig sjá fjölda annara iðnaðarmanna að störfum, til dæmis við útskurð, leirgerð, tré og járnsmíðar. Ég að gera nælur. Hvernig nælur þá? Það þá til að krækja saman fötum svona, dósu upp á þessari. Í Gásakaupstað gátu þeir sem glímdu við líkamleg eða andleg veikindi leita til bæði völvu og seiðkonu. Ég sem seiðkonan á svæðinu og að galdra seið. Fyrir fólk. Læknir inn á okkar tímunum er náttúrulega seiðkonan. Og svo er ég að leggja rúnir, gefa ráðleggingar í gegnum rúnalestur. Í Gásakaupstað var mikilvægt að fara að lögum og stunda heiðarleg viðskipti. Þeir sem ekki gerði það áttu á hættu að vera settir í gapastokkin. Ég er í rauninni svona yfirstéttin sko. Ég kem hér til þess að sýna mig og sjá aðra. Það er svolítið þannig. Ég er líka örlítið svona sýslumaður, þannig lagað. Ég er svona örlítið við löggæslunni. Þannig að þessi fíni gapastokkur er svolítið á mínu forræði hér. Já. Og hverjir lenda í þessum gapastokki? Ef hér eiga sér stað yfir daginn einhver spjöll eða þjófnaður eða annað, þá eru menn drifnir í gapastokkin. Það má ganga því vísu að hér sé einn svona ansi býræfin. Hann fer alltaf í gapastokkin fimmleytið. Og þá eru hér egg sem við leifum fólki að grýta viðkomandi. Og það er virkilega óþægilegt að fara í gapastokkin. Þannig að nú skulum við setja eitt hérna snöggast í gapastokkin. Hvernig hefur það hérna? Ég hef það svo sem ágætt, ég er vanur. Já, ok. Já. Þú ert síbrotamaður. Já, þeir kalla mig það. Já. Það sést svo sem á klæðum mínum að ég er ekki upp á marga fiska. Nei, ok. Og hvernig ætlar þér að losna hérna? Já, ég verð bara að bíða þolinmóður. Hvað hefur þessi maður sér til saka runnið? Það var nú eiginlega bara gripin upp á svona fyrirbyggjandi aðgerðir. Já, við vitum svolítið að hann erðu, ég kannast við kauða. Já, akkurat, hann er yfirleitt hér til óþurftar á gásum. Já. Nokkur hefur ekki tekist að gera hann útlægan, þannig að við erum með þessu, ætlum við að setja hann hér bara í örfáan mínútur til þess að svona láta hann vita hverja hann eigi von á ef hann haga sér ekki eins og hann á að gera.